Bela sikap resis. Orang Melayu resis. Orang Melayu resis. Bebaskan Johor, bebaskan Sabah, bebaskan Sarawak. Biarkan mereka bebas dan mandiri. Bebaskan Johor, bebaskan Sabah, bebaskan Sarawak. Sangat puas dengan pemberitaan ini. Malaysia kerap mendukung berbagai kelompok yang memisahkan wilayah Thailand. Dukung Sultan Johor. Memisahkan Johor dari Malaysia berdampak baik bagi Thailand, Singapura, dan negara bagian Johor sendiri. Malaysia akan mengetahui bahwa mereka mendukung kelompok teroris separatis. Bagaimana perasaan Anda tentang Provinsi Selatan Thailand? Itulah cuplikan dari komentar netizen Thailand mengenai keadaan negara Malaysia. Seperti orang Indonesia, rupanya orang Thailand pun rajin mengintip perkembangan negara Malaysia. Nah, sebuah kanal YouTube Thailand belum lama ini mengisahkan mengenai pelantikan yang di Pertuan Agung Malaysia yang sebelumnya merupakan Sultan Johor. Bagi orang Thailand, hal ini menarik karena Sultan Johor pernah ingin memisahkan wilayahnya dari Malaysia. Nah, pemangku Sultan Johor atau putra mahkota Johor belum lama ini juga mengatakan bahwa Johor bukanlah milik Malaysia, melainkan hanya mitra atau partner. Intinya Johor mau lebih mandiri seperti halnya Sabah dan Sarawak. Dan rupanya, orang Thailand menyambut gembira rencana Johor untuk memisahkan diri dari Malaysia tersebut. Hal itu terjadi karena selama ini Malaysia suka ikut campur urusan negara lain. Kaum Melayu Malaysia terkesan bersimpati terhadap perjuangan kelompok Melayu separatis di selatan Thailand. Inilah yang menimbulkan kebencian orang Thailand terhadap Malaysia. Apalagi, selama ini kaum Melayu Malaysia juga punya konsep halusinasi alam Melayu. Tentu saja, hal ini melukai perasaan banyak negara seperti Thailand, Singapura, Filipina dan tentu saja Indonesia. Kaum Melayu palsu di Malaysia sok paling hebat dan terkesan mau mengangkangi Asia Tenggara. Penonton video dari sebuah kanal Thailand tersebut rupanya banyak sekali, mencapai ratusan ribu. Dan berikut ini sejumlah komentar yang menarik dari orang Thailand terhadap negeri kasino Malaysia. Bebaskan Johor, bebaskan Sabah, bebaskan Sarawak. Biarkan mereka bebas dan mandiri. Bebaskan Johor, bebaskan Sabah, bebaskan Sarawak. Sangat puas dengan pemberitaan ini. Malaysia kerap mendukung berbagai kelompok yang memisahkan wilayah Thailand. Padahal Thailand ikut membantu menekan kelompok separatis Cina di Malaysia. Pisahkan Johor untuk bergabung dengan Singapura. Ini akan makmur. Menang-menang untuk keduanya. Johor adalah negara bagian terbesar di Malaysia, memiliki banyak minyak dan mineral, plus Singapura yang makmur. Ia memiliki teknologi dan pasar perdagangan yang luas. Malaysia sudah memiliki kebijakan untuk mendukung separatis Islam. Tidak aneh jika negara-negara bagiannya mempunyai konsep pemisahan pemerintahan. Sultan ini punya ide untuk menjadikan Johor kota seperti Dubai. Melihat proyek pembangunan yang dikerjakan, ingin seperti Dubai. Tentu saja kalau bisa dipisahkan, semua keuntungan, pajak akan masuk ke Sultan Johor saja. Tata kelolanya harus mirip dengan Brunei. Berhasil dipisahkan, akan ada peningkatan aset jutaan seperti Sultan. Dukung Sultan Johor. Memisahkan Johor dari Malaysia berdampak baik bagi Thailand, Singapura, dan negara bagian Johor sendiri. Malaysia akan mengetahui bahwa mereka mendukung kelompok teroris separatis. Bagaimana perasaan Anda tentang Provinsi Selatan Thailand? Karma akan datang ke Malaysia, yang suka mendukung kelompok separatis Islam di Thailand, tapi negaramu sendiri tanahnya harus dipisahkan satu sama lain. Masyarakat Thailand dan saya mendoakan yang terbaik untuk Anda. Mendukung terciptanya negara Johor. Misalnya, Singapura memiliki wilayah yang kecil dan masih berkembang dalam skala global. Itu lebih baik daripada mencoba memisahkan negara bagian Patani dari Thailand. Johor terpisah dan perekonomian Malaysia anjlok. Dia adalah raja yang sangat kaya dan pangeran juga pemilik sepak bola Johor, klub terbaik di Malaysia. Yang penting, negara bagian Johor memiliki tentara swasta, berbeda dari negara bagian lain. Di Malaysia yang tidak punya uang, ada tentara. Saya kenal banyak teman orang Malaysia. Saya belum pernah mendengar dia berbicara tentang Sultan. Kalau orang Cina Malaysia, kami hanya mendengar tentang orang Bumi Putra yang malas. Tapi mereka punya hak lebih dibandingkan suku lain.
Masyarakat adat di Pulau Kalimantan bercerita tentang perjuangan mereka untuk mencapai kemerdekaan untuk memisahkan diri dari Malaysia. Saya kasih tahu kebenarannya soal sikap masing-masing negara bagian. Pertama, negara bagian lain yang pasti setuju adalah Sabah, Sarawak, Penang. Mereka mendukung Johor untuk berpisah dari Malaysia. Karena kota yang disebutkan diperlakukan seperti anak tiri. Kedua, pemerintah pusat mungkin tidak menerimanya. Ketiga, jumlah tentara Malaysia mungkin sedikit lebih banyak. Namun tentara Johor tidak terkecuali. Warga Johor pasti akan bertempur sampai mati. Cerita masyarakat di wilayah Johor ingin berpisah dari Malaysia, itu benar mereka tidak ingin tinggal bersama Malaysia. Karena jika dipisahkan akan bisa bebas ini seperti Singapura. Dalam berbagai hal. Kalau Johor dipisahkan, Sabah dan Sarawak pasti menyusul. Dalam 50 tahun ke depan, pasti ada 3 nama negara tersebut. Johor dipisahkan, ASEAN menjadi tambah 1 negara lagi. Saya ingin negara bagian ini dipisahkan menjadi negara tersendiri seperti Brunei. Negara ini akan makmur dan lebih baik dari negara manapun yang pernah saya kunjungi. Saya sangat menyukai cuacanya yang bagus, makanannya yang lezat, dan orang-orangnya yang menyenangkan. Johor berada dalam posisi yang bagus untuk memecah belah negara. Johor mempunyai potensi untuk mengembangkan negara baru. Saya orang Malaysia sejati dari generasi kakek dan nenek saya. Malaysia saat ini sangat mahal. Masyarakat Johor tidak peduli seperti apa perekonomian di Malaysia, karena mereka melintasi, harus bekerja di Singapura. Gaji 1 bulan di Singapura setara dengan bekerja di Malaysia selama 3 bulan. Jadi kalau terpisah dari Malaysia lebih bagus lagi. Pajak yang dipungut lebih baik digunakan untuk mengembangkan Johor sendiri. Adapun Baginda, beliau sangat peduli terhadap rakyat Johor. Itulah komentar orang Thailand mengenai negara Malaysia. Nah, Malaysia sebenarnya tidak hanya rentan terhadap perpecahan wilayah, tapi juga perpecahan ideologi. Itu karena Malaysia telah gagal menyatukan bangsa dengan satu bahasa. Jadi, politik di Malaysia amat diwarnai oleh perbedaan ideologi yang tajam sesuai dengan pemilahan kaum. Saat ini partai politik Melayu Islam yang konservatif tidaklah berkuasa. Jadi, kaum Melayu sebenarnya tak berkuasa saat ini atau hanya menjadi oposisi. Adapun Perdana Menteri Anwar Ibrahim sekarang didukung oleh Partai Cina atau DAP dan Partai Sabah Sarawak. UMNO juga menyokong Anwar, tapi kekuatan UMNO sekarang jauh lebih kecil dan sikapnya tentu saja lebih moderat. Dalam kondisi seperti itu, kaum Melayu tentu saja semakin terpinggirkan. Jangankan memartabatkan bahasa Melayu, dalam urusan ekonomi dan politik pun, mereka kini tidak berdaya. Nah, berikut ini adalah pandangan seorang YouTuber Malaysia mengenai keadaan politik Malaysia. Orang Melayu berpecah. Dan ini telah banyak kali diulang oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad dalam berapa puluh tahun ini. Mahathir berkata, sekiranya orang Melayu terus berpecah, akhirnya bukan sahaja orang Melayu akan hilang kuasa ekonomi, tapi orang Melayu juga akan hilang kuasa politik. Dan hari ini sudah berlaku. Orang Melayu sudah hilang kuasa politik. Dan sebabnya seperti amaran yang diberi oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad. Bila orang Melayu berpecah, mula-mula ni negara Malaysia jatuh kepada kuasa asing, ekonomi Malaysia jatuh kepada kuasa asing, dan akhir sekali politik Malaysia pun akan jatuh ke tangan orang bukan Melayu. Ini yang telah diulang banyak kali oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad dan hari ini terbukti. Jadi orang Melayu ni nak marah ni apa hal? Kenapa koyak sangat? Ini bukan salah DAP. Ini salah orang Melayu. The Malays have shot themselves in their own feet. Itu saja ringkas cerita. Ramai yang tak setuju dengan hujah saya. Memanglah. Kalau mereka setuju dengan hujah saya, ini bermakna mereka juga setuju bahawasanya
Yang merosakkan keadaan ialah orang Melayu. Orang Melayu hilang kuasa politik kerana orang Melayu. Yang nak salahkan China ke India ke DAP ni buat apa? Self-inflicted wound. Bunuh diri sendiri. Adalah hujah mereka. Sebab apa mereka benci DAP? Sebab apa mereka anggap DAP ni sebagai musuh? Sebab yang utama mereka beri ialah DAP ni ada agenda. So what? So what? Kalau DAP ada agenda, semua orang ada agenda. PAS ada agenda. Bersatu ada agenda. UMNO ada agenda. PKR ada agenda. Amanah pun ada agenda. Parti-parti dari Sabah Sarawak juga ada agenda. Everybody has an agenda. Kalau tak ada agenda, nak buat apa tubuhkan parti politik? Nak buat apa susah payah ni kita memperjuangkan agenda kita dalam parti politik? Duduk diam sajalah kat rumah. After all, kita tak ada agenda kan? Tak perlulah sibuk sangat, bising-bising sangat. So agenda ni semua orang ada. Sebab apa DAP seorang saja yang salah bila dia ada agenda? Dah PAS tak ada agenda? Ada. Bersatu pun ada agenda. UMNO, PKR, semua ada agenda. Sebab apa mereka tak dianggap salah juga? Hanya DAP seorang salah. Dan apa salah DAP punya agenda? Agenda UMNO ialah ketuanan Melayu. Agenda PAS ialah negara Islam, undang-undang Islam dan hudud. Tak ada orang kutuk PAS kerana agenda mereka. UMNO pun sudah berapa puluh tahun UMNO ditubuhkan. Agenda UMNO ialah ketuatan Melayu. Tak ada apa orang kutuk UMNO. Orang terima bahawasanya agenda UMNO demikian, agenda PAS demikian, dan juga parti-parti lain. Masing-masing punya hak untuk nak memperjuangkan agenda masing-masing. Tapi when it comes to DAP, DAP ni tak boleh diharap, DAP tak boleh dipercaya, DAP ni tak boleh disokong, DAP ni perlu dibenci kerana mereka ada agenda. Ini pemikiran karut ni. Bermaknanya asal Melayu tak apa kalau ada agenda. Kalau Cina ada agenda, tak boleh. Perlu dikutuk. Perlu dimusuhi. Inilah sikap orang Melayu. Hanya orang Melayu saja boleh buat. Orang bukan Melayu tidak dibenar buat. Dan bila saya membangkitkan isu ni, orang Melayu koyak. Dia tak boleh terima yang sikap ni ialah sikap resis. Orang Melayu resis. Itulah masalah terpinggirkannya kaum Melayu di negeri kasino Malaysia dalam urusan politik. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.